iti dati na sa panamisa iraman tayo, ti karkararag tayo, lagi ti kakabsat tayo magyaman iti Diyos, ni Rowena Rafael, ken ti pamilyana, kastan ti panagkasangan, ni Romeli Galinato, ikararagan tayo magtitimusayan, ng runa ni, lagi titimusayan ng runa ni Magdaleno Acosta. Ita Domingo, rambakan tayo, ti solemnidad, ti nasantuan unay at Trinidad. Ti may sa Diyos na daan talo persona, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Iso tinagayat kada tayo. Iso tinangaon kada tayo, iti pagkapsutan tayo. Iso ti magpaspasan to kada tayo. Dahil di nga managayat ka Diyos, iso ti rumbang na pagtumangan tayo ng runay, dahil ito'y nga panawan, dahil ito'y nga gundaway na mapariga, dahil ito'y nga gundaway na maturutyor tayo, mentally, spiritually, and physically. At dahil dayo tayo nga rin kuwana, katap na maikari tayo makiranaw, iti dahil nasang ka na panagday tayo, bigbigan tayo, dahil basbasol tayo, at pagbabawian tayo. Kunatay amin at konpesara, ini Diyos sa nakapalit amin, kaya kada kayong nagkakabsat, tasya nakabasulat, iti panunod sa umarangit ken liway ko. Basol ko, unay, iso at pagpakahasi at ken Santa Maria nagnanayon na Birhen, kadagiti amin na Angeles ken sa Santos, kaya kada kayong nagkakabsat, tayo kakaasin at kumangini ako tayo, Diyos. Kaasyan na tayo kumang, di man nakabalit na Diyos, kahit kalpasan di pan nakapakawan, lagi di basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyang nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Ibu
ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgap mo kinakakaskas daaw a misteryo. Iti panaypaluyak-yak ni iti pudno a pagmagi, tulungan na kang tadigamang bigbig iti gloria ti agnanayon. A kinatalo ken agrokbak iti maysa iti na Dios mo. Gapo ken ako may Kristo nga anak mo ket Dios isu a magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti inggana. May basa na agaw sa libro ti Exodo. Nangisakana ni Moises iti dua atapi a bato, ken isumuna a bigat, insangat na dagitoy iti bantay Sinai, kas imbilin ken kuana ti Apo. Di mabat ti Apo ti maysa maulet, ket nagtakder ti abay ni Moises. Impakaammo na tinagal na nga Apo. Nagnay ti Apo ti sanguana ni Moises ket kinunana. Siya nga Apo, maysa a ka Dios anayat ken naasi. Sa anak analaka nga agpungtot, nadungo ken nabudloa. Dinagdagos ni Moises en rukog ti ulo na iti daga ket nagdaydayaw. Kinunana, Apo, nupud ni matlaeng nga maayo ka kanya, dawatot nga rod ako yung gen na kami. Nasukir dagitoy at tao, ngayon pakawanan kali dagiti kinadakes mi, ken dagiti basol mi, ket awaten na kami akas at tao. Isao ti Apo. Madaydayaw ka, ken naitanok ka, iti agnanayon. Madaydayaw ka, o Apo ay Diyos, dagiti kapunan mo. Maitanok kumay tinagal mo, iti agnanayon nga awan hinggana. Madaydayaw ka, itinadayag at templo, ket rumben ang makantaan ka, kadagiti himno iti agnanayon. Manipo iti may langitan na trono, madaydayaw ket maitanok ka iti awan hinggana. Idaydayaw da ka, sika magtutubang itulong akas ari. May daydayaw ka, agingga iti pagpatinggaan ti langit. Rumbeng makantaan ka kadagiti himno, ken maitanok ti dayag mo iti agnanayon. Timaibasan nga adaw iti may kadwa surat ti San Pablo kadagiti taga-Korinto. Kakabsa ti kagumanyo ti agbalin awan pagkurangan na, dinggan ti dawat ko. Agtutunos kayo kinagbiag kayo as itatal na, ket agtanto kada kayo ti Diyos ti ayat ket tal na. Kablaawan ti tunggal maysa iti naingkabsatan nga agot, pakumustahan na kayo dagiti amin na tattao ti Diyos. Sapay kumatada kada kayo amin ti parabor ni Apo Jesucristo, ti ayat ti Dios ken ti panagikadua ti Espiritu Santo. Ti sao ti Apo. Nagiging
San Juan. Gloria tinepaiken ka, O Apo. Kinuna ni Jesus ken Nicodemo, gapu iti kauna yung panagayat ti Diyos iti lubong, inted na ti kakaisuna nga anak na, tapno ti si asino man ang mamati kan buwana, saan amatay, ludigat agbiag nga agnanayon, ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak dito'y lubong, tapno o kumen na ti lubong, ludigat tapno isalakan na. Saan ang maukom ti si asino man ang mamati iti anak, ngem na ukumen ti mamati, agsipot ka saan anamati, iti kakaisuna nga anak ti Diyos. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya tinepaiken ka, O Kristo. Kada kayo nga data balbalay na, nga tarigagay na umay makinisa, datay lagang ti parokya ti Nueva Segovia, datay dito Sibilia, datay lagang ti hantay mapalubusan kapag ito'y lockdown. Ammo nga ado kada kayo ti tarigagay na umawa ti bagi ni Kristo, ado kada kayo ti tarigagay na ti mabisin ti na espiritual nga taraon tayo nga alaan san tayo ako. Pagarian tayo lang ako mantika yan ni Kristo. Sumursurong tayo lang tilintel. Lumampay masaktan kayo at daki kita, at daki palupusan. Kung nadalag negatibo at mag-urayot at i-order, aganos tayo ako karbaring malpas ko na ito yan. Sa makawaya-waya tayo ito magbasikan. Wala po kasi dyan inana siguro dagiti apostoles, ag-grade dati pamati. Ikarkarigatan da nga ilaban di pamati nung iti sibil pilintel han napalupusan. Kas diay di panawon ni Apo Jesus. Inlablaban da, isa man naglumlumang da nga kararang. Tinipad dagiti tao, dagiti tinipad da dagiti mapan kararang. Kas di mo na dagiti sitwasyon tayo. Lahan lang nga basol ng sibil. Basol pa dagiti sitwasyon na dagiti magpagparikat ka na tayo. Ngam ti pamati ako haan na uri na inya nga kakalaban kunana nga ni San Pablo, who will separate us from the love of God, kunana rin niya sino di makaisina nga tayo ti ayat ti Diyos rilibok, gubat, uray no bagyo, no anya gana amol, uray ni patay kunanahan na tayo isina iti panagayat ti Diyos alam maawatan tayo tarit na ayo ako na tartarigagayan tayo, magalutin at message na damat, katanag-text no, at damisa ako, ngam, depende no palubusan na tayo nga umay, kung na, tayo iti paglandagan ako. Tatalaga na umay, no, kaya ka kinaanak, obligasyon tayo, at misa ti Domingo, ta, misa protocolo garo. Handa kayo palubusan, no, handa kayo pinalubusan na, agkararag tayo nga sikupod no ako. Awan sa bali nga aramidan tayo. Ti Diyos, nga daan talo persona may sa Diyos at daan talo persona ti Ama Anak ti Espiritu Santo iso ti rambakan tayo iso Trinidad na rakta na aldaw Trinidad o na dayto may sa Diyos nga daan talo persona nga ti Ama kuna kayo no hantay mapagsisina dagito ika may sa ngaro ngem ti kalakaan nga panangawa nagtrabaho da agtrabaho da iti nagkaplo awagas ti Ama amo tayo iso pinamarswa iso ti nangagapo ti ayat pinarswa na tayo numan pa'y pinarswa na tayo gapo ti ayat nagbasol ti tao imbaon na ti kakaisuna dimaba ti Diyos babaen ken Kristo iso ti ramrambakan tayo ti panakaya na panagtutuo panangisuro na aging gana na tayo ken nagungar dahil ti anak Kati Espiritu Santo ti ayat ti Ama ken Anak, iso ti Espiritu Santo, iso ti agtultuloy nga mangpaspasan to kada tayo. Iso ti agtultuloy nga mangsalsalupod ti simbahan na. Iso ti agtultuloy nga mangtatarabay kada iti nga simbahan na datayo matagtao na iso ti templo ti Espiritu Santo. Kano kitaon tayo kung ay lukas anong ngariga dati nga simbahan, ado ti ups and downs na ako na tayo, ado dagiti nagkapsukan na ngam dakdakil na kati pagpigsaan na. Ato dagiti gundaway nga nailupit-lupit, na irororoman, ngam agungungar ta apaya,
Espiritu Santo ti pambibiyag. Kanagbilag ako, anya ti aramidan tayo. Basic. The most basic prayer, in a powerful prayer po na isa daytoy, no aramidan tayo ti sign of the cross. No aramidan tayo naganti Amang, Anak, Espiritu Santo ko na tayo. Iso di jay pinaka-basic na kararag na i-declare mo, ipagpablaak mo nga mamati ka iti Amang, ti Anak, ti Espiritu Santo. May sa Diyos na adlaan palloa persona. Wala ubing kami, so di mo na nga naisuro, dahil sign of the cross. Sakbay ang maturo, kin makariing, aging gana nga uray at nga pati ako, haan nga rin ag-drive for safety ko man, wano maturo mo na niya man, nalpas niya na prayer, wano before the morning praise, at darap ka rin niya sign of the cross, tapaya na ilasagal. Nung makita kayo ti meaning na daita, nakaumunan. Nung makita kayo ti kayo papanan na daita, na sign of the cross, nakabilbigan. Iso ti panangipablaak tayo, ti pamati tayo kanabilan, kita nyo rin yung mamati at kanya tilinaon na, panangipablaak ti Ama, na marswa, ti Anak, nangisalakan, nagtutukok, nagumar, ti Espiritu Santo. Matik mo ti Espiritu Santo sa Iglesia Katolika, di ti panangipablaak tayo, may sa Diyos niya. Kada ito'y iso ti mangpaspasanto kada tayo, dahil ito'y na Trinidad. Dahil iso ti mangpapabilad kada tayo, dahil ito'y na Santuan na Trinidad, iso garot ti Diyos tayo. Adda tayo kinukuhanan, adda kada tayo. Ti Espiritu Santo, iso ti agtultuloy amang bibiyang isimbahan. Tunggal misa, tunggal bunyag, tunggal sakramento nga awatin tayo, tunggal Espiritu ti kinapudlo, kinadalos tinangkem, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Ala, barbarin, parpagan tayo dahil nga epidemya, babaan tinagal ti Ama, Anak, ti Espiritu Santo. Urayan niya man nga pakariribukan tayo, relasyon ti pamilya, problema, dagiti kayat itibiyag nga matungtungpal, dagiti sakit nga kaslahaan nga maag-agasan, no sa karamagan tayo tinagal ti Ama, Anak, ti Espiritu Santo, awan duwa-duwa. Ikararagan tayo tinubo, ikararagan tayo dagiti amin nga agkulkulo, ita Estados Unidos, naguluda, kapulaan ti may sa kasama, gundawayan mo dagitay kaduma iman. Mairaman, ekonomiya, disiplina, budel, creative culture, budel. Oray mo ka na tayo. At gapuday kayo nga bayros na mag-create, budel. Mental culture, antay makagaraw. Discrimination, kahit din natin magdapapanak po ng aghag taman po ng pataray na amin, lagot at sibilya at tanong. Kakunang mag-awag ti kontak na ilit, at takam laot ti kalsada, ay uray pa, basta nagan na nga sibilya, ako at tataray kan ang angawulak pa, kada di papatin ng takayat ng kasama. Pagkitawag ko din ang karkaro pa, uray mo nagitay nakabsat tayo, di problema na. Aga po na sa bali ang lugar, aga po na sa bali ng nasyon, uray nung nakliranan na nadalos na, no, masigad na, nagitay magkakatao ko nung dalang day kuan ala agit na taray na magbutan damutan hamang kasi kakaro na ti pan nakaalay, pan nakaalis. Ala naman pa'y medikuloso mo nung daduma dahil pinintag tayo, pakaroon na maglaunay, damang daduma kahapon na may bagay, hindi panagsita, taapay, nakairapon ka diyo nagtilugan mo, ipapilit ka nagwakay, nagkapalay ka, face mask ka, amot na kasi dyan, datakan mo tulog tilugan na dapay virus na super ag-Christmas ka, ano ko duduwa ka, hindi ka pala yung mga naglugan. Amot na may natakla ko man medyo haan na clear. Katay ko na amot na, itapta ni Gobernador, siya kami na ituloy na. Kanyati ko na napalubusan ng tiagasawa at kalugan ti motor. Sino kami na magpalubos? Kagkakaigdada, kamu palubusan at kamotor da, sa kamu palubusan at kaigdada niya. Kasi lakay tayo, kaya kamu man magandumang literal launay, hindi na mag-adalan. Yan kas lang maawanti hamot nga kasi kakaro man. Ngaman niya kay marunong ka sa tala sumur-sumur tayo kilintan. Niya kay marunong ka sumurong tayo, isutik tayo da, nga maawatan din iyay spiritual hunger tinakta. Kita na spiritual na panagbisin. Tako namin, magda pa nanagagas si Bagi, tina-spiritual mo activities tayo, kanila din na Santo na Misa, isumat yung panangagas di kararuan. Ang lahat na bagbagi ka, agasan tayo, at dapay ang di kararuan, at sumalun ang tayo tao. Nga malanungan kayo kas kakagabsat,
Haan lang na kay maligatan ko rin na kami maturutyon alang kararap tayo. Usaran tayo tinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Haan lang ko mga dito, ayan tayo, hindi ka titiro sa kalubungan. Maparunod na daytan, na daytan na sakitan. Amunan na nabanlog tayo, amunan na naligatan tayo. Amunan nga adun nga pamilya din nagsuffer. Amunan nga adun nga individual ti talagang natayda pa iti kapapanunod kin butenan. Ngam sinno tayo ti na Dios no magdentigyag ti Ama, Anak, Espiritu Santo may sa Dios. Dawaten tayo, tayo subli na ti putput no abiyag kada tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ako ni Diyos Ama mga kabalit amin. Anang marsuang ti langit kanila. Mamati ako ni Yesu Kristo, bugtong na anak natin po tayo. Pati umang kirami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtuto ti panagturay ni Poncio Pilato. Na ilansay ti krus na tayo ket na itanim. Imulo iti ayang na itinatay. Nahungal ti may katlong alilaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makannawan ni Dios Ama man kabalin amin. Aggapunto sa diyan no may mamuhong kadagiti si Biblia ken kadagiti natay. Mamati ak met ti Espiritu Santo. Pacekmen ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagredim na kadagiti sa santos, ti panakapakawan kadagiti basbasul, adan tupat panungan ti bali ken biag agnan. Hintay umararaw ti Ama tayo na ilanitan. Pinarsuan na tayo gabuti ayat tayo, inispan na tayo gapumetlaeng ti ayat, babaen ken ni Apo tayo Yesu Kristo, ket dayta na ayat na mangbibiyag kada tayo, isul ti Espiritu Santo, sitakalit tayo ang magilatag kadagiti kasapulan ti gimong tayo, kas senyal, tinaan-anay na panagtalit, ken panangaywan iti panulong na kada tayo, sansang kamay sa tayo marungat kararag, Apo ibiyag mo ti Santisima Trinidad kada kami. Apo, ibiyag mo ti Santisima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papali, tapno ituloy dati mangisaknap, ti kay papanan ti misteryo ti Santisima Trinidad, babayan ti panagbiagdag, ken panagduangay dati himo nga maitulan ti panagkaykaysa, ken panaginayat ti maymay sa Dios iti talo a persona. Dawatin mi ken kaapo. Apo, ibiyag mo ti Santisima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi dagiti mangidadaulo ti pamilyan ni, nanguna dagiti agpanpanday linteg, dagiti adday busgado, ken dagiti mangipapat iti linteg, tapno kanayon nga kaykaysada kadagiti kanuwatda, kas iti panagkaykaysa dagiti persona ti Santisima Trinidad, dawaten mi ken kaapo. Santisima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi dagiti bagbagimi, tapno maaramin mi ti amin na kabaylan mi, amang isaknap iti ayat, urnos ken tanna, mangundi kadagiti pagtaingan mi, ken may pamatman ti misteryo ti Santisima Trinidad iti panagbiag mi. Dawatin mi ken kaapo. Apo, ibiyag mo ti Santisima Trinidad kada kami. Idawdawatan mi dagiti napanglaw, may dadanes ken awanan gaway, tapno tukayan ti Dios dagiti adaan ti sanikwa ken turay, amang tulong kadagitoy dagsangga sa takamen ti gimong tayo, ket maibiyag ti Santisima Trinidad iti baet tayo. Dawatin mi ken kaapo. Apo, ibiyag mo ti Santisima Trinidad kada kami. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo a pinuhusayen, ta may paay kadakwadan ti agnanayon na kinaragsak ken panagbiag ngayon kariti Ama kadagiti nalinteg ken managayat. Dawatin mi ken kaapo. Apo, ibiyag mo ti Santisima Trinidad kada kami. Iraman tayo pa, di kararat tayo, di pagyaman, da JC, ken CJ, di panagdasanay dahil. Tayo nagdawatin na ditibukod tayo ang pangyat. Nagitipang pamilya tayo. Tayo nagkararagan na
ipaay mo ti Santisima Trinidad kada kami. Diyos na amami, ipaay mo kada kami ti grasya, tinapod no apamati, ti panangipamamami kadagiti, kada kami ti ayat, karakot ken pangnalaklim mo, kadagiti agtalep kenta. Pagdam dagiti araraw mi kasmayan nulo iti pagayatam, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. O Diyos na Apo mi, ipanangawag mi itanagan mo, pasanggan ka dagitoy ang sakripisyo. Aramiden na kang bumaadato na makaayayo kenta gapo ken Kristo na Apo mi. Amen. Ti Apo at dauma kada kayo. Basta kumakas. Itagayo dagita puspuso yo. Adadan si kakay tiyaw. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. May kay trombe. Pudno na ya may karigat rumben annong mi pakaisalahanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kang ken kaapo na santon na Ama, man nakabalin kadag nanayon na Diyos. Tasika agraman di bugbugtong na anak mo ken di Espiritu Santo, may maysa ka a Diyos, ket may maysa ka nga Apo. Saan nga iti kinamay-maysa ti maysa persona, no di ket ti kinakallo dagiti personas iti may maysa a Diyos. Tagipatyan mi kasi pakaamong may papanikadayag mo. Isumat lang ti patyan mi may papandibugbugtong iti bugbugtong na anak mo ken ti Espiritu Santo nga awan ket ti agididya wenno idumdum mi. Iti kasta ti panangipaduyak-yak mi kinapaypayso ken agnanayon na kina Dios mo. Pagrugbaban mi apat ti panagdididya ta persona yo ket kasta met ti kinamay-maysa ti kina Dios yo ken ti panagpapada ti dayag yo. Daydayawan daytoy dagiti angheles ket arcangheles, dagiti kerubines ken serafines, ket di naman lang sarday nga iti inaldaw, ikantada ti maymaysa ati ket kunada. Santo Santo dawatin mi nga roti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni
ni Apo ni ang Heso Kristo. Iso inisang kayayawat na si ayat ti magina kap nagtutuok na nga nagtitinapay, nagyamang kenta, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alawin nyo kat mangangkay amin iti daytoy. Kaday iti bagi, iso may yawat o amay paay kadapay. Kasta matakalpasan tayo di pa ng rabiida na nalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana intek kadagiti disipulos na kat kinunana. Alawin nyo katawin ang kay amin iti daytoy, kaday ti kalis ti dara. Dara ti baro, ken nagnanayo na tulad, iso amay buyag to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, pagilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, ken kapanalumat, kinakamin sa lakan, sikaan na lupot isang alubungan. Itinarod pa ng ilagit mi ti papatay ken panangungan ni Kristo, idaton mi kan kaapon iti tinapay ti biyag, ken ti kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo amay kalitani, ngad na dito'y saklam mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amagirano iti bagikan daro ni Kristo, pagkaitaysaan na kang pumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti Iglesia manaysak na pinisang alubungan, kat parayrayong tayat na anadyosan. Laglagi pang man ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlo nga sa obispo mi nagiti amin na obispo ken papagi. Laglagi pang payapo nagiti kakabsat mi apimusayen, as inanama ti panabungar danto iti silong takaasin. Awagang kanida iti silong taramiyag mo, apakakitaan na ganda itirupan rupa. Dawatin mi ako, tay pahimuman takaasim ka na kami. Aramidam kumamay karipam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiramod kamto, kinaingkasa ka na Virgen Maria na inang ti Diyos. Ninagasat ang Jose na esposo na. Dagiti nagasat na apostoles, kadagiti amin na sa santos, isuda ang nakapudno ang nagserbi kat kalitoy daga. Magikadwa kang tukan met kadagwada ang mangitantan ken mangidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken idisido ni Kristo, idinimpuyog ti Espiritu Santo, irok na ibigan ka mga kabalin na ama, ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti hingganan. Amen. Hintay umararaw iti ama, kadwalon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami kadat sa bilangit, madaydayo kumangkinagan mo, dumtay kumangkipagariyan, matungpal kumangkinagan mo, ito'y gagakas sa bilangit. Gitdeng kadakaragan daw ito, ikanen may kipatinayon na ito, pakawalan ng tibasol, niyakas may pamakawan mi, tibasol, tinakabasol, kadakani, binakamay kay bayan, manugot tisuliso, dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapia kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong kakaasim kada kami. Kan kanayon kumalay may ti basol mailisi kami. Ti amin ariribo maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay may ti ginagasa tanang namaan mi. Ken ti ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kapuan ti turay panakabalin ken dayaw ket nanayon. O Apo may Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapiyang ti batik kada kayo. Kapiyang ito pukanyak ti kadko kada kayo. San ka kadagiti basbasol ni tinigningan, nuligat ti pamati ti Iglesia. Kadkas mayanurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ket buwana ti kapiyang ken panagkay kaysa si kangagbiang ken agari iti agnanayon nga awan ti hingganan. Amen. Ti kapya ti Apo panganayon kumangad kada kayo. Kasta kumamit. Ipangay tayo ti kapyan, itong dalmay sa Amanikat kadagiti basbaso, tilubong, kaya siya nagawin. Kordero ni Diyos sa mangikat kadagiti basbaso, tilubong, kaya siya nagawin. Kordero ni Diyos sa mangikat kadagiti basbaso, tilubong, itidem kadagaw,
dahil yung sakramento ti Eucharistia. Kaya di pa nagipadayak, yak miti kinatalo dagiti personas, iti may sa katag na yun na Diyos. Agpaayo pa kay sadakanan ti bagigan kararwami, kapukin Apo na Jesucristo, anak mo ng Diyos. Iso makipagbiyak ken makipagari ka ta, ikitimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos magnanayon, nga awan ti gana. Amen. Ti Apo at mga kalabayo. Basta ako mga Bendisyonan na kayo, ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Pagpasan na Santo na Misa, hintayo, iti hayat ken kapya ti Apo. Agyaman na